tere päevast, Postimees online vaatajad. Oleme Tere tennisekeskuses, kus toimus täna juba kolmas Rixos Cup, hea tegevuslik tenniseturniir. Ja meil on rõõm tutvustada ühte turniiri osalejat ja tuntud jalgpallurit Mart Poomi. Ja küsiks ka sinult, et kes sa selle turniirile sattusid ja mis emotsioonid sa siis valdavad. Ma tean, et sa teist korda osaled. Jah, osalan teist korda eelmine aasta vahel, aga Ülle Turgan Go Adventurest lahkesti kutsus ja loomulikult see on väga, ma arvan, hästi organiseeritud turniir ja hea tegevuseks, et hea meelega osalan. Suur tänu sulle. Aga küsiks ka siis, noh, mina olen siin näinud elus teist korda tennise väljakul, aga ma saan aru, et tennisereket oled sa ikka rohkem, noh, mitmeid aastat tagasi võtnud kätte ja mis siin siis tennise juures võlub ja kavatsed sa ikkagi seda ala nii-öelda ka harrastada edaspäeva. Ma arvan, meil on kõik palli mängud, aga võib-olla just tennis sellepärast, et seal nagu sõltud lõpuni ise endast. Okei, täna on meil paaris mängu turniir, aga ma enamus taas mängin üksik mängu. Et, ma arvan, et on selline huvitav sama mäng, samas selline härrasmehelik mäng samuti ja nagu, no, mida saab harrastada või ütleme pika vanuseni. Üks kõik, mida sa alustad, et võid mängida ja mängust rõõm tunda. Kui oli planeeritud kaks küsimus, ma ikkagi küsin sul kolmanda küsimus, kui ei ole saladus, et kes sul sparring partnerid on või kellega sa siis trenni teed, et noh, kindlasti mõne treeneriga, kes sul siin selline, võib-olla on ka mõni tuntud sportlane endine, mitte tennis. No, ütlen, ma pean rohkem arvutama, et täna turniir näitas ka, et praegust olen ainult jõudnud korra või vahest kaks nädalas treeneriga, et kas Tanel Lukker või Märki Vire, aga... Jaa, treenerid. Aga mängin no, sõpradega ja jalgpallutest Andrei Stepanoviga ja et siin mitmed mängivad, et erinevad partnerid, aga jah, mängida rohkem aja, et see määr on arendab. No, suur tänu sulle, Marti, ja tere tulemast tennise üritustele ja sealuses ka siia Tere tennisekeskusesse ja kindlasti Rixos Cupile ka. Ma loodan, et ka järgmine aastat võinud. Suur tänu.